tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèní rø vdu we pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 51 ciq kèní 59 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà svng dvdvm vjáng taq sórí nònggùn zí mvyǿ we taq Kristu Gvrayí nø ang nø Gvray í lùng svng chaqdvp dvta nòe. Dvsha ngò tvrà svng yalòng mòngkà ciq taq vkvt dø tá lúnshìe, yv́ng lúnshìe. V́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ rì nø bé lú ngì lv̀ngdø̀m nila taq Kristu Gvray nvng Yuda dvcì vsvng rì nø tasv̀ng tale vtoq vtip nø kàshø̀n we taq kàcaq taqkèní vtv́nshì tvrà svng yv́ng lúnshìe. Kristu Gvray nø Abraham shini màvl dvgvp yv́ng kèní ni ngà nø v́lshaq ǿngàe a lò kà rvt Yuda dvcìrì nø gvzà shv̀mná rí nø lóngí wvplv́m lúngtǿò nø dvkv́ngshì tvrà svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaqí gø Gvray svngò tvrà svng shvlá wacè cíngrà lú nìe ma. Gvray svng tvrà svng vsvng mv́ngpung rìò mv́rdv̀ng yv́ngø vzaqshì nø shvkse wáshì lú nìe ma. Vkàngpè Yesu Kristu taqkèní wa nøngmaqí nø Gvray svng kaq yv́ng lú nìe. Kristu nø vpè Gvray svng nvng tiqdø vzø̀m vzvp taq sórí Gvrayò jórpùngbàng dvta nò padø nøngmaq gø Vkàngpè Yesu Kristuò dvrá mòngkà taqkèní øpshì nø Gvray kaq shá lúnlv́m, shóngshì lúnlv́m, ang mèpvng zv̀n weí cipshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì nø nònggùn lushì laq lú nì wvng dvshvt nø nònggùn zí mvyǿe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 51 ciq kèní 59 ciq vdùng taq Yuda vsvng rìí ang svng nà cáng èzv́ngshì we nø vkvt ni shá bǿshà. Abraham gø kàshvtuqshúrì gø shì yà ngì. Nàí nø ngà kà cv́n døng we kagǿ ínìgø shìlùng nø dvciq lvpat mvtin lú ngò èwàe. Nà nø shì yà ngì we nøngmaq vkup Abraham mvdv̀m té èring ma. Ang gø shì yà ngì, kàshvtuqshúrì gø shì yà ngì. Nà nø nà pà ǿngè èlv́nshìe ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà nø ngà vdè dvgùng shvringshø̀ngnøng nø ngà dvgùng nø pà gø mø̀í. Iwe namaqí ang nø nøngmaq Gvray èíāìe èwànøng pè mv̀ng nø ngà ngór dvgùng shèrøngang pè ngà vpè ni íe. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ni svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùngkà svng mvp nø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. nv̀mchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yà ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì yà nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Akvt nø shvrabín koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Yesu Kristu nø zidòng mok pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvluqò nø vsvng 5000 gǿ svng shà mò we dang, kàngpè Yesu svng láò we vsvng rì nvng ang mèpvng cv̀n we vsvng rì taqkèní wedø í we nvmit gømla rì nvng ang lvjø̄m rì svng dvdvm cíngshálv́m dvzaqshàì wa nø ègoì we íe. Kàngpè Yesu angò dvsházā shóngnøt wa we taq kadv́ngte mvluq mvtv̀m we ínìgø tiqdá vsvng rì kaq vwánā we tubùm dvbvnga we í nìnø Gvray angò jejú gø̀mpaq nvng vzø̀mvm we í rvt luqpø̀n we v́m aqlv́m vtoshì lúnshì we íe. Vsvng rì taqkèní wedang nvng cing nø mònggv̀n tvrà laqyà rì tóngrì tiqlòng ku dvdutshì we rvt mònggv̀n laqyà tiqlòng ku wa ang mèpvng cv̀n we íe. Yesu Kristu taqkèní vsvng rì kaq ang nø døngman we gønshaq í nø angò shagóng shvwi lòng svng wa v́m aqlv́m dvtuqò we íe. Mònggv̀n tvrà rì nvng mònggv̀n zaqshøp rì taqkèní nø gønshaq nvng lvpat tvrà svng kø̀mzøp dø zíā lún we mø̀í. Mònggv̀n tvrà dvpvt kadvngshì rà vchap we ínìgø dvsházā shóngnøt dv́ngte nø kapà taqkèní gø mòngzø̀l we lvpat tvrà lòng svng zíā lún we màvl lòng. Wervtnø dvsházā shóngnøt vshøpshàì nø Gvray tvrà nvng vsvng rì dvpvt vjú zí lúnlv́m vchap we íe. Angcǿ angcèrì nø angpè angmè maqò zaqshøp rì nvng cing nø vzø̀ng we tā svng rvwìng we vrv́m rá we tvrà rì tìn we tvrà rì nø nøt yòllv́m yv́ng lúnshì we v̄le. Cv̄nshì shvla we angpè angmè maqò shóngnøt nvng dvsházā shóngnøt rì angcǿ angcèrì taq vshøplv́m gvzà vchap we gø íe. Angpè angmè maqò angcǿ angcèrì kaq svng zí lún we ring vtvng zaqshøp nø dvsházā shóngnøt kèní tā svng vzø̀m we vrv́m vrá we nvng tā svng dvbvngāke we laqyà shvla íe. Gvrayí zi we mònggv̀n rvgaq mvdv̀m shóngnøt svng dvgùng gùngshv̀ng shvring we nvng mø̀íni we mònggv̀n dvrèrìò vshuqrì íe ma wa we tvrà vní dang svng dvtøpshàí vtoshì lú nì we jejú ìshøtrì nvng mònggàn caqshøprì mvdv̀m ang jejú svng shvring shvtà sháìe ma. Kàngpè Yesuò laqyà rì shvngbe nø shóngnøtò mv̀nggárì wani íe. Dèni vbat mònggàn taq bø̀n we mvjv̀nrì tiqmóng nvng tiqmóng vshvt we tvrà rì nvng Myanma móngdànò tvrà svng yà ngì nø dvdvm dvtøplv́m gø vchak mvdø̀ng tiqlòng í rèí. Vdu vbóng we dvrá rì nvng cø̀mcaq mòngzø̀llv́m tvrà rì svng lá dvzaqshàí. Tā svng vzi vrùng wàì we tvrà rì nvng mvjv̀n rì svng nvr vdúá mì. Mònggàn dø̀ng bashaq rì taq gvray kaq svng vlǿmshàì we nøtkèní tā svng vzø̀mlv́m gvzà ni vchak bǿì we íe. Mvjv̀n wa we nø shvngbe dvpvt cǿm vnǿnlv́m tvrà wani íe wa nø shvbín koqkvm pè Francis taqkèní shvngbe svng dvtu rà we íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvtvmshì kvm yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì.